Pamiarsa, daweg galah semeng krama miwah pemedek ngosekin wewidangan Pura Dalem Sakenan, Desa Adat Serangan, Denpasar, antuk ngaturang sembah pangubaktian ri sajeroning puja wali nemonin Rahina Kuningan. Puja wali ring Pura Dalem Sakenan nyejer kantos tanggal 8 Oktober. Suaran kidung miwah gamelan ngiringang pamargin upacara sane kadulurin antuk ngaturang sesolahan tari topeng wali, kalanturang antuk tari rejang dewa raris topeng sidakarya. Puncak puja wali kacihnayang antuk ngaturang sembah pangubaktian sinarengan olih para pamedek. Panglingsir Puri Kesiman Anak Agung Ngurah Gede Kusuma Wardana kasarengin Ida Bagus Gede Pidada pinaka prawartaka karya ngwedarang pamargin puja wali Pura Sakenan puniki sampun rajeg kamargiang nyabran ngenem bulan nemonin rahina Canicara Kliwon Wuku Kuningan. Yadiastun puja wali galahe mangkin mamargi sakadi katahnyane, nanging setata ngutamayang daging-daging tatwa. Ring pamargin puja wali Ida Betara nyejer kauningin nyejer salami tigang rahina. Paiketan Ida taler ngaptiang mangda para pamedek rauh antuk magiliran kantos upacara panyineban ring tanggal 8 Oktober. Ida Bagus Gede Pidada taler ngulengang bakti piodalan puniki wantah pinaka cihna srada bakti umat majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa ring sajeroning manggih karahayuan jagat. Samian baga krama mangdane nganggen galah puniki pinaka jalaran nincapang karahayuan pantaraning parahyangan, palemahan miwah pawongan ring sajeroning lebang ajahan Tri Hita Karana. Dudonan puja wali Pura Dalem Sakenan sampun kakawitin daweg tanggal 3 Oktober antuk nglaksanayang mareresik, ngias miwah mamenjor. Kalanturang antuk ngelungan Ida Betara ka Pura Pasamuhan Agung, kamargiang nemonin rahina Caniscara tanggal 5 Oktober, bakti panganyar kamargiang tanggal 6 miwah 7 Oktober, saha upacara panyineban kamargiang tanggal 8 Oktober. Selanturnyane, kalih genah parkir sampun kasiagayang, inggih punika ring wewidangan Pura Dalem Sakenan miwah lapangan antuk nambakin kanan macet. Hendra, Bali TV.